Selamat pagi teman-teman. Hari ini kita mau ngapain Mak Safa? Abi, pagi-pagi gini kita enaknya sarapan, Bi. Oh iya ya, udah mandi, udah seger. Sama belum sarapan, perutnya lapar. Kita sarapan apa nih Mas Safa? Kita bikin roti bakar yuk. Ayo, aku suka roti bakar. Abi kasih tahu ke teman-teman bahan-bahannya apa aja untuk bikin roti bakar ini. Oke Mas Safa. Yang pertama roti. Nah, aku pakai roti burger teman-teman. Teman-teman juga bisa pakai roti tawar. Yang kedua mentega. Kalau teman-teman nggak ada mentega bisa pakai margarin. Cuman itu aja Pak bahan-bahannya teman-teman. Yuk sekarang kita mulai masak yuk. Ayo. Mas Safa, sekarang cara bikinnya kayak mana nih? Cara bikinnya sekarang kita belah rotinya dulu yuk. Nah, karena kita motongnya pakai pisau, teman-teman harus hati-hati ya, karena berbahaya, nggak boleh main-main. Dan juga harus dibantu oleh orang tua ya teman-teman. Sekarang Abi oles menteganya ke rotinya. Sekarang Abi nyalain kompornya. Sama seperti pisau, kompor juga berbahaya teman-teman. Jangan dibuat jadi bahan mainan. Nah, sekarang Abi taruh rotinya ke pancinya. Keju. Taruh. Aduh. Contohin. Yuk. Sekarang tinggal ditutup, guys. Sekarang kita tunggu Terbakar dengan sempurna. kepala api dibakar roti. Abi udah matang nih, waktunya dimatikan. Iya. Ayo buka aja. Jangan main. Sambung. Kan. Sambung. Api neraka. Nah, bersambung. Teman-teman, rotinya udah dibakar dengan bagus. Udah ada kriwik-kriwiknya. Panas. Nih kriwik-kriwiknya. Nah, susah nunjukinnya. Kulitnya aja lah. Nih. Udah. Langsung aja lah. Ya, kita coba. Teman-teman, yuk kita coba. Mantap. Dekat. Tentang 100.000. Tentang 1.000 juta. Enak.
Teman-teman bisa bikin juga, tapi jangan bikin sendiri, berbahaya. Perlu bantuan mama papa. Enak.